א גוטן דאנערשטאג פרשת לך לך. Wow, מ'האלט שוין דאנערשטאג? די וואך האט זיך אנגעהויבן נעכטן. מ'האלט שוין ווייטער. Okay. ואברם כבד מאוד, ער איז געווען heavy. וואס הייסט heavy? Heavy loaded, fully loaded. פון ווי קומט די ווארט fully loaded? א מענטש האט פול מיט געלט? דא איז די source. אברהם איז געווען fully loaded, כבד מאוד. ער איז געווען ווערד אסאך. ער איז געקומען פון מצרים, ער האט באקומען דאס, ער האט געטון ביזנעס, ער איז געווען אזוי פיל, now די זאך איז אז היינטיגע צייטן איינער האט, אמאל איינער געהאט אסאך cash האט ער געמוזט האבן א פלאץ ווי צו האלטן די אלע cash, שפעטער האט מען געהאלטן די cash אין די בענק, איז במילא ער געווען fully loaded, די באנק האט געהאלטן אלע זיינע cash, שפעטער די cash איז שוין נישט געווען עכט קיין cash, ס'איז געווען numbers אין א אין א קאמפיוטער, ס'מיינט נישט איינער וואס איז heavy loaded מיט געלט מיינט נישט אז ס'ליגט ערגעץ אין א safe אלע געלט, ס'ליגט ערגעץ safe, but דאס ער האט א רעכט צו נעמען וויפיל געלט פון וועלכע באנק ער וויל, זיין געלט ליגט נישט אין איין פלאץ. אמאל איז געווען די פארמעגן נישט cash, ס'איז געווען זאכן, commodity. אברהם האט געהאט, חוץ פון זילבער און גאלד, האט ער געהאט שעפעלעך מיט לעמעלעך מיט קיעלעך, דאס איז געווען די, דאס איז געווען, איך בין אמאל געווען מיט די בחורים אין קיובא, יא, אין קיובא איז דא די, א עושר האט א ציגעלע. אדער קען האבן מילך, א מיליאנער האט א אקס, א קי, א האמער, עס איז זיין זאך, so ווי מער די בעל חי וואס דו האסט, אלס מער value האסטו, but אין די זעלבע צייט, די חי מוז עסן, so מוזטו האבן access צו גראז, מוזטו האבן access צו עסן, ווייל נישט מיט גיין קויפן עסן קאסט דיך שוין ווייטער געלט, עס איז שוין די מוציא און די האניג, so וואס געשענט איז אז. ווען איך האב פינף, עס איז דא א law ווען איינער own ט א horse, ס'איז illegal אז איך זאל גיין אין מיין backyard אן א horse, unless איך האב א מינימום פון א certain amount פון land. די זעלבע זאך איז מיט ציגן אדער מיט קיען, ווייל ס'איז דא א certain amount וויפיל א קי א ציג, א מענטש קענסטו אריינקוועטשן אין א closet און רופן א הערליכע דירה אין וויליאמסבורג. יא, און אבער אבער א בהמה מוז האבן, ער מוז זיך stretch ן, ער מוז קענען עסן, unless ער איז governmentally regulated אין די farms, דארט קענסטו האבן טויזענטער אריינגעלייגט, as long מ'קען האבן פון זיי מילך אדער אייער, און זיי פיטערן מיט chemicals. Anyways, so דא גייען מיר אריין אין די פרשה אז אברהם איז געווען heavy loaded מיט פארמעגן פון אלע מיני זאכן, און מ'האט געדארפט האבן space פאר דאס. ואברם כבד מאוד, אברהם איז געווען שווער, פול מיט, פארשטייט זיך על פי קבלה זעט מען זייער אסאך זאכן וואס דאס מיינט אז ס'איז געווען שווער, עס איז געווען אנדערע מין כבד וואס געהאט דא, האט אנגעהויבן צו realize ן וואס דאס מיינט אז געטליכקייט איז, ער איז געקומען פון א נייע, זיין טאטע תרח האט אלע מיני געטשקעס, און די, אה, you want the god for rain, כ'האב עס נישט היינט, די god פון. און ס'האט נישט געמאכט קיין sense פאר אים, פאר אונז איז היינט קלאר אז מאכט נישט קיין sense, ביי דעמאלטס איז געווען יעדער, יעדער איינער טוט אזוי, ווער טוט נישט אזוי, יעדער טוט אזוי, so יעדער איינער האט געדינט אזוי, און אברהם איז געווען א rebel, און ער גייט no, וואס די שטייען זיי שטייען די דאס, ס'איז עפעס געטליכקייט, so גאט איז נישט דארטן אדער דארט, גאט איז, ער האט ערשט אמאל משיג געווען אז ס'איז געווען שווער, ס'איז געווען א heavy load פאר אים. אזוי איז דא עפעס א שיינע זאך פון דעם, מ'קען אנדערס מאל רעדן וועגן דעם. So ואברם כבד מאוד, זיין פארמעגן איז געווען שווער. במקנה, מקנה פלעגט טייטשן פי, right? פי מיינט בהמות מיט זאכן, בכסף, מיט זילבער בזהב, מיט גאלד. ואברם תקיף לחדא, ס'איז אים געווען זייער שווער, בבעירה, מיט די בהמות און אלע זאכן, בכספא ובדהבא. און עס זעהן אלעמאל אין אראמיש די ז' און די ד' איז זיך מתחלף. ווי ס'דארף זיין א ז' ווערט א ד'. So בנין דכרין איז בנין זכרין, א זכר איז א דכר, און אין דעם אין אראביש דקר, דקר איז זכר, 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 א יוד סאצידע איז דקר, געדענקן, דקר, און אזוי איז דא אסאך ווערטער ווי זיי זעהן ווי עס ברויך א זיין, איינמאל דו הערסט די רב דער מענטש זאגט א ד, גיבט א טויש א ז, וועסטו פארשטיין אביסל וואס ער מיינט צו זאגן. זאג סתם linguistic keys צו געדענקן, special אין אראמיש, ווען מען לערנט עס אין גמרא אדער אין דאס אדער אין זוהר די אלע זאכן, זעסטו די זיין ד' מתחלף. וילך למסעיו, און ער איז געגאנגען צו זיינע זיינע trips, אין היינטיגע צייטן איז זייער גרינג, דו גייסט אויף דיין map, Google Maps, און איך גיי okay return, ווייסט דו ס'גייט פון דא ביז דא, און גייסט די arrow אזוי און אזוי, און ס'פארט צוריק די זעלבע דאס. סאו ס'דא אמאל קען מען גיין, איך האב ווען איך גיי אין די פרעמד, אז איך גיי פון דא ביז דא, און די צוריק וויל איך גיין דורך פון דא ביז דא, because איך וויל זען נייע views, איך וויל זען דארטן דאס וואסער, דאס mountains, אבער רש"י זאגט אז ס'איז א שיינע זאך, ס'איז א דרך ארץ, אז ווען איינער גייט צו אכסניות. ער גייט צו די און צו די, ווען ער גייט צוריק גיי אויך צו די זעלבע אכסניות, ס'איז שיין, מען גייט, אה, שלום עליכם, מ'טרעפט זיך, וויאזוי איז געווען, און מ'פארט צו די זעלבע steps, די אכסניות. so דאס איז די פשוט פשט איז אז ער איז פשוט צוריק געגאנגען די זעלבע וועג ווי זי איז געקומען איז ער צוריק געגאנגען וילך במסעיו מנגב ועד בית אל, ער איז געגאנגען פון ארץ מצרים צו די דרום פון כנען, געדענקסט מ'רעכנט געלט, ער איז געגאנגען פון מצרים צו די דרום פון, פון, ער איז געגאנגען צו צפון ארויף but צו די דרום פון ארץ ישראל. ביז בית אל, עד המקום אשר היה שם אהלו בתחילה, ביז ווי זיין פלאץ, ווי original געווען זיין address, זיין אוהל, now again, יענע צייטן איז עס געווען זייער advanced פאר היינטיגע צייטן, imagine היינט איינער וואוינט דאס איז מיין address פאר די לעצטע 30 יאר, דאס איז מיין address, און מארגן גיי איך move ן, ס'איז א גאנצע moving truck, דעמאלטס איז געווען ויט אהלו, דאס איז מיין tent, מ'געגאנגען camping, די גאנצע life איז געווען camping. ווי גייסטו יעצט? איך בין הונגעריג איך גיי אהין דארט, דארט גיי איך דארטן, יעצט גיי איך דא. ויט אהלו דא ויט אהלו דארט. ווייל זיין original address איז געווען דארטן, ממילא איז צוריקגעגאנגען צו די זעלבע פלאץ אשר היה שם אהלו ווי זיין די צעלט איז געווען בתחילה אין די beginning. בין בית אל ובין העי, עס איז געווען צווישן בית אל און דער עי. שטאט עי. ואזל למטלנוהי, געגאנגען דורך זיינע נסיעות, מדרומה ועד בית אל, פון דרום ביז בית אל, עד, אדער אין ענגליש רופט מען עס בעטהעל, בעטהעל, so מען גייט אמאל פון בעטהעל, אין ליבערטי איז דא בעטהעל, זיי נעמען די נאמען פון אונז, אדער ווען מען זאגט בעטלעהעם, בעטלעהעם איז בית לחם, אלעס איז, אלעס נעמען זיי פון, אלעס קומט צוריק צו אונז. ובין העי. די פרס, עד עשרה, די פרסי תמן, וואס איז דארטן האט ער פורס געוועזן משכני, משכני איז א משכן, א רי, אוהל, משכני, בקדמייתא אין די beginning, בין בית אל ובין העי, אל מקום המזבח, געדענקסט ער האט געמאכט אמאל א מזבח ווי ער האט געשחטן און ער האט געזאגט ויקרא בשם השם, זאגט די תורה, צו יענע פלאץ, די מקום פון די מזבח אשר עשה שם בראשונה, וואס ער האט דארטן געטוען פון די beginning, ויקרא שם אברהם בשם השם, און וואס ער האט דעמאלטס אויסגערופן בשם השם איין פשט, נאך א פשט אז ער האט יעצט אויך נאכאמאל אויסגערופן דארט בשם השם. לאתר מדבחא, געדענקסט מזבח מדבח, מדבחא, דהוה תמן בקדמיתא, וואס ער האט דארטן געטוען אין די beginning, וצלי תמן און דארטן האט ער געדאווענט, וצלי איז אויך צלותא איז דאווענען, צלותא יא, וצלי תמן ער האט דארטן געדאווענט, אברהם דארטן האט געדאווענט בשמו השם אין נאמען פונעם אייבערשטן. שלישי, זאגט יעצט די תורה, געדענקסט לוט איז מיטגעגאנגען? אז דו ווילסט זיין רייך, דריי זיך מיט רייכע מענטשן. וגם ללוט, און לוט האט אויך געהאט פארמעגן, ההולך את אברם, איז ער מיטגעגאנגען מיט אברהם, היו צאן ובקר ואוהלים, ער האט אויך געהאט צאן ובקר ואוהלים, now at this point, דו האסט אסאך, איך האב אסאך, און יעדער איינער פון די ציגן און פון די לעמעלעך מוזן עסן אויכעט. now, וועם גייט מען יעצט זאגן, okay, דיינע שויפן גייען, מיינע שעף גייען דא. ס'איז געווארן זייער tight. ואף ללוט דאזל עם אברהם, ס'איז געגאנגען מיט אברהם הוה אהן ותורין ומשכנין. ולא נשא אותם הארץ לשבת יחדיו. ס'איז נישט געווען גענוג, די land איז נישט געווען גענוג אז ביידע פון די ציגן און לעמעלעך און אלע זאכן זאלן קענען זיצן צוזאמען. כי היה רכושם רב, ווייל זייער פארמעגן איז געווען אסאך. ולא יכלו לשבת יחדיו, און זיי האבן נישט געקענט זיצן practically צוזאמען, פארשטייט זיך ס'איז דא נאך אסאך פשטים אין דעם, האבן מיר נישט געקענט זיצן צוזאמען, עס איז נישט געווען קיין, ס'האט נישט געטויגט, די חברותא האט נישט געטויגט, ווייסט וואס זאגט מען, די חברותא טויג נישט, די דריי דא און די זיצט דארטן, די חברותא טויג נישט, דאס איז נישט געווען, לוט איז געווען מער אזא, ער איז געגאנגען אביסל south, און אברהם איז געווען. געגאנגען אהער און אהער און די לוט האט אים געשטערט מיט די מיט די מיט די עבודת השם, לא יכלו לשבת יחדיו, ולא סברת יתהון ארעא למיתב כחדא, זיי האבן נישט געקענט זיצן צוזאמען, הרי עבור קניינהון, זייער קניינהון, זייערע זייערע פארמעגנס, סגי איז געווען אסאך, ולא יכלו למיתב בחדא כחדא, זיי האבן נישט געקענט זיצן צוזאמען. יעצט גייט מען צוריק אריין נביא ישעיה הנביא זאגט אונז at the end of days, און אמאליגע צייטן האט מען געהאט נביאים, מען איז געגאנגען פרעגן די נביא, אזוי ווי היינט זאגן אונז אמאל געווען צדיקים וואס מען קען זאגן, די צדיקים וואס מען קען זאגן, היינט זענען מיר א דור יתום, זאגט די נביא, יא יא ס'גייט זיין א דור יתום, די עולם גייט זיין מורא'דיג thirsty, מען גייט זיין דארשטריג, מען גייט זיין הונגעריג, און פארשטייט זיך אז ווען די נביא זאגט דאס, סתם ווען דו גייסט לייענען אין ענגליש די Bible, oh there will be thirsty for water, it's not gonna be water, it's gonna be, בלייבסט stuck מיט וואסער, אונז ווייסט מען דאך אין מים אלא. תורה, רעדט מען דא אז ס'גייט זיין די access צו תורה און צו באמת צו אנקומען צו די פלעצער פון וואס די צדיקים האבן אמאל געקענט, גייט מען נישט האבן געהעריג דעמאלטס, און עסטו מיינען ווערן אז ווערן פארלוירן דעמאלטס און זאגן אה ווי בין איך דא? זאגט אונז דער נביא אז דערשרעק דיך נישט ווייל ווייסט וועם דו גייסט האבן? אני השם, דער אייבערשטער זאגט איך אליינס I'll intervene, so עס איז זיין דארשטיג און הונגעריג, איך וועל אנקומען. דאס איז די hope וואס אונז ווייסן אז די ענדע, משיח איז נישט געקומען אין די צייטן פון ראשונים, זיי האבן נישט געקענט ערלעדיגן, און די אחרונים און די אלע חברה, און אונז? Seriously? שפאטיווקער רבי? איך ווייס מיט דעם איז מען געבליבן מיט דאס? יא יא, מיט אונז, אונזערע קהילה, אונזערע מענטשן, אונזערע humans, טאג טאג, יא, משיח איז דא, hashtag איז ער. אונז זעמיר אנקומען ווייל אונז זעמיר האבן א intervention straight up פון השם. דאס זאגט ער, העניים והאביונים, די ארעמע לייט און די עניים און אביונים, א אביון איז א איז הייסט א איינער וואס איז ער איז א נויטבאדערפטיגער, ער איז needy, needy, און א עני איז א ארעמאן. מבקשים מים, זיי בעטן וואסער, ואין לשונם, ואין, ס'איז נישט דא, לשונם בצמא, זייער צונג איז דארשטיג, נשתו צו פון טרינקען, זיי האבן נישט. יא, אבער ווייסט וועלכע מין טרינקען? לא רעב ללחם, קענסט עס? לא צמא למים, וואס דען? כי אם לשמוע, כי אם לשמוע דבר השם. דאס זאגט רשי, נתנבא הנביא על אחרית הימים, לא רעב ללחם לא צמא למים, כי אם לשמוע דבר השם. So זאגט ער, אני השם אענם, איך דער אייבערשטער וועל ענטפערן, אלקי ישראל לא אעזבם, דער אייבערשטער דער גאט האט דיך נישט פארלאזן. א מורא'דיגע נביא א חיזוק וואס ער זאגט אונז, don't worry, דא גייט זיין straight up השם, אפתח על שפיים נהרות, אז דו רעדסט וואסער מיינסטו די תורה און חכמה, don't worry, I'll open up, איך וועל מאכן די impossible, איך עפן אויף די הויכע פלעצער, איך עפן אויף וואסער און ס'וועט זיין waterfalls פון תורה. ובתוך בקעות און אין די טיפענישן, אין די deepest depth ווי דו מיינסט דארטן איז stuck אלעס, מעיינות עס וועט זיין קוועלער, עס וועט ארויסקומען תורה מיט נביאה, ענקער הארץ וועט פארשטיין אלעס אזוי קלאר, עס וועט זיין קליינע קינדער וועלן פארשטיין פונקטליך וואס וואס די אמאליגע נביאים האבן פארשטאנען. אשים מדבר לאגם מים, כ'גיי מאכן די מדבר וואס איז געווענליך thirsty, א desert, א desert איז געווענליך טרוקן, ס'איז ממש קען מען walk ן מיילן אנצוקומען צו עפעס וואסער, די desert, די טרוקענישן וועל איך אנפילן מיט, איך וועל עס מאכן פאר א gathering פון וואסער, וארץ ציה, און א וויסטע לאנד וועל איך מאכן למצאי מים, א פלאץ ווי וואסער, ווי waterfalls קומען צו גיין. ס'טייטש פלעצער ווי ס'וואלט זיך קיינמאל נישט פארגעשטעלט דארט זיין חכמת התורה, דארטן וועט זיך גיסן תורה. אתן במדבר ארז שטה, איך וועל מאכן א מדבר וואקסן cedar trees און שיטים ביימער, והדס ועץ שמן און הדסים און עץ שמן פעטע ביימער, אשים בערבה, איך וועל מאכן וואקסן אין וויסטעניש ברושים תדהר ותאשור יחדיו, אלע מיני די ביימער וואס יעדע בוים האט א reason פארוואס ער איז דא, איין בוים געבט גוט האלץ, איין בוים געבט גוטע פירות, דאס איז givers, דאס איז sustenance, די אלע מיני sustenance וועל איך געבן פאר אים, פון חכמה, ווי רשי זאגט, פון חכמה און טובה און שלום, אלע זאכן וואס וואס די וועלט crave ט פאר, וועל איך אים געבן. למען יראו וידעו, כדי די אלע פעלקער זאלן זען, וידעו זאלן וויסן, וישימו ווי עס זאל ארייננעמען זייער הארץ, וישכילו יחדיו, און זיי זאלן זיך קלוגן צוזאמען, כי יד ה' עשתה זאת, זיי זאלן זאגן, wow, קוק אן די עם ישראל וואס זענען אזוי טרוקן און אויסגעדראשן און פיצעלע, און דער אייבערשטער האט זיי געגעבן, ס'זאל זיין קלאר אז דאס איז יד השם, אלע זאלן זען, וקדוש ישראל בראה, און דער אייבערשטער, דער הייליגער גאט פון ישראל, האט איר באשאפן דעם וואונדער. קרבו ריבכם יאמר השם, שייע זאגט צו די פעלקער, דערנענטערט זיך אייער קריג, ריבכם ענקער קריג, זאגט דער אייבערשטער, הגישו עצמותיכם, דערנענטערט אייער שטארקייט, תענית יאמר מלך יעקב, זאגט דער קעניג פון יעקב, basically all eyes on the Jews, and דער king, און מיר זעהן די גאנצע וועלט זאל רואיג זעהן אז כי אין אין עוד מלבדו, דער אייבערשטער איז אונזער גאט און ער העלפט אונז, דער אייבערשטער איז דא to protect us, און there is no one who can fight us, און כביכול דעם אייבערשטן. אריינצוקסיוון משלי, משלי ג' י ט, השם אלקים, יא, די י ק ו' ק, די השם, יא. השם בחכמה יסד ארץ, דער אייבערשטער האט באשאפן מיט חכמה, חכמה מיינט מען צו זאגן, מיט חכמה איז די, אונז טייטש מען חכמה קלוגשאפט, but אזוי ווי קלוגשאפט איז א זאך וואס אונז נוצן מיר צו טון interesting זאכן, דארף מען א קלוגע מענטש זאל דאס פארשטיין, חכמה איז נאר א משל, צו וואס דער אייבערשטער האט אונז באשאפן, דער אייבערשטער שטייט דער אייבערשטער האט אריינגעקוקט אין די תורה און האט באשאפן די וועלט, דאס הייסט, די וועלט איז באשאפן געווארן מיט 10 מאמרים, יא, ויאמר השם כי טוב, ויאמר השם, 10 מאל ויאמר, ויאמר, און יעדער יאמר וועט represent א אנדערע מידה, ס'דא עשר ספירות, יא, ס'דא כתר חכמה בינה, חסד גבורה תפארת, נצח הוד יסוד מלכות, און דורך אלע די מידות האט דער אייבערשטער באשאפן די וועלט, און דאס איז חכמה, דאס איז. דאס הייסט, מ'זאגט אז די חכמת הנסתר. די חכמה, די אייבערשטער גענוצט די מיני חכמות, וואס כביכול וואס אונזערע מוחות קענען אפילו נישט געהעריג משיג זיין, ס'האט מען אלעס נאר אריינגעטון משלים, אזוי ווי מ'זאגט ווען די אייבערשטער, די אייבערשטער וועט זיך פרייען, די אייבערשטער זיך פרייען, די אייבערשטער גייט יעי, ווען די אייבערשטער וויינט און פלוצלינג געבט זיך טרערן, נאר אונז express ט מען אונזערע emotions, אונזערע feelings אויף א certain אופן, ממילא זאגט מען אה די, די מינע, דאס מאכט אונז sad, so לאמיר עס רופן וויינען, so די אייבערשטער וויינט, דאס מאכט אונז happy, so דאס איז, אונז ווייסט מען וואס פרייליכקייט איז, so לאמיר עס רופן אז די אייבערשטער איז פרייליך, עס איז די expression פון פרייליכקייט קומט ארויס כביכול אינעם אייבערשטן, זעלבע זאך מיט חכמה, די אייבערשטער האט מיט חכמה האט ער האט מייסד געווען, געגרינדעט די די וועלט, קונה שמים בתבונה, דאס איז חכמה און בינה, יא, קונה שמים בתבונה, די הימל האט ער פעסטגעשטעלט מיט פארשטאנד, דאס איז אלעס פון די תורה, בדעתו תהומות נבקעו, דא האט מען שוין דעת, חכמה בינה און דעת, דאס איז אלעס וואס מאכן אין אין משלי שטייט דאס, ס'איז נישט קיין זוהר און נישט קיין חסידישע ספרים, דאס איז דאס אלעס מרומז אזוי, בדעתו תהומות נבקעו, מיט דעת, מיט וואס טייטש פשוט פשט דעת איז וויסנשאפט, but דעת איז נאך א זאך, וואס איז דעת? דעת, חכמה, בינה און דעת, חכמה איז איז קלוגשאפט, בינה איז מבין דבר מתוך דבר, ער גייט, אה, so טאמער דאס און דאס און דאס און דאס, if this then that, איז שוין בינה, און דעת איז ווען איינער האט אסאך information, ווען אסאך מאל זאגט מען איינער ווייסט דו האסט experience דו האסט אסאך information זאג מיך און דאס ווייל ער האט אסאך דעת, דעת איז אויך די source פון די ענגלישע ווארט data, איינער האט אסאך data, ס'ליגט אזויפיל data אין אים אז במילא וואס איז AI פארוואס איז AI אזוי קלוג? because ער gather ט אלע data און ער נעמט פון די אלע data און ער קען זאגן, so דאס איז דעת, דעת איז אז ער actualize ט עס דורך די אלע information וואס exist שוין וואס ער האט. בדעתו תהומות ודעתו קענסט דיך פארשטעלן אז אונז פארשטיי מיר היינט ביים משל AI קען אזויפיל טוהן, קענסט דיך פארשטעלן אז וואס מען ווייסט נישט און די אייבערשטער ווייסט יא וויפיל ער קען טוהן. בדעתו, מיט זיין data, מיט זיין דעת, תהומות נבקעו, זענען די אפגרונטן געשפאלטן געווארן און שחקים ירעפו טל און די הימלען טריפן טוי. ס'גייט פאר א גאנצע story דא. בני! מיין קינד, זאגט דער אייבערשטער, אל ילוזו מעיניך, זאל די תורה נישט אפקערן פון דיינע אויגן, נצור תושיעה ומזימה, היט די תורה, זאגט ער דא, במחשבה ובמעשה, ויהי חיים לנפשך, זאל זיי זיין זיין לעבן לנפשך פאר דיין נפש, וחיים, און חיים לגרגרותיך פאר דיין האלז, פאר דיין אז תלך לבטח דרכך, דעמאלט וועסטו גיין מיט זיכערקייט דיין וועג, ווען דו ווייסט וואס דו טוסט איז ריכטיג, קענסטו walk ן רואיג מיט א, ווייסט וואס דו טוסט, יא? ורגלך לא תגוף, און דיין פיס וועט נישט געשטרויכלט ווערן, איך געדענק איך בין אמאל געווען אין פראג, אין א museum פאר די blind, איך מיין זיי האבן עס אין אנדערע פלעצער אויכעט, איך בין דארט איך בין דארט געווען, די museum פאר די blind, וואס איז די museum? דו גייסט אריין אין א פלאץ, און די אלע מענטשן וואס ארבעטן דארט זענען בלינדע מענטשן. און זיי זאגן דיך, איך גיי דיך יעצט אריינטראגן דא אין א dark dark פלאץ, און דו גייסט מוזן deal ן דארטן, ס'איז דא א fake grocery און א fake bar און א fake, און דו מוזט יעצט טון day to day life וואס א בלינדע מענטש טוט. אבער איך קען נישט, איך קען אויך נישט. איך האב מיך אויסגעלערנט, איך וועל דיך אויסלערנען. so ער לערנט דיך אויס וויאזוי צו, ווייל טראכסט אריין, blindfold דיך, און הייב צו, okay ביסט א בלינדער יעצט walk, וועסטו געשטרויכלט ווערן. but אויב דו לערנסט דיך אויס די tricks וואס זיי ווייסן, פלוצלינג וועסטו זען אז as you go walk ט מען מער און מער זיכער, because דו הייבסט אן צו realize ן אז אה, איך קען די מהלך וויאזוי ס'גייט. so כ'דענק זיי האבן, ס'ווערט שטאק שטאק פינסטער, מ'גייט אריין אינעווייניג, און ער לערנט דיך אויס א גאנצע צייט האלט דיין רעכטע הענט אויף די וואנט ווי דו ביסט דארטן, און אזוי וועסטו וויסן אז ווי דו גייסט דא, און נאכדעם לערנט דיך אויס געלט, קענסט עס די size פון די געלט, און פלוצלינג וויבאלד עס איז אזוי פינסטער אז דיין senses ווערן גע sharpen ט, דו ביסט אזוי sensitive צו זאכן וואס סתם אזוי אינמיטן דעם זעסטו ווי דו פארלאזט דיך אויף די אויגן זעט אז דאס איז quarters און דאס איז dimes, פלוצלינג דיינע feelings פון טאפן ווערן, so ווי מער דו ביסט צוגעוואוינט צו א זאך וואס מען זאגט דיך אזוי עס צו זיין ביסטו מער פארזיכערט. עס האט מיך אזויפיל געהאלפן דאס, אז ביינאכט אמאל מען קומט ארויס פון בעט און עס איז חושך פינסטער, דארפסט נישט עפענען קיין light, דו גייסט אזוי, ס'גייט דיך אזוי, מען קען walk ן רואיגער, אז זאלסט נישט געשטרויכלט ווערן, נישט אריינצוהאקן אין א corner פון א וואנט, יא, און בלייבן אזוי, וואס איז געשען? איך אריינגעגאנגען אין א וואנט, יא right, יא, וואס האט יענער געטון, יא, נאר רוף צו, יא right, so, מען דארף וויסן, יא, יעצט גיימער אריין אין משנה, צוריק יעצט, מען גייט יעצט guess ווער, אין זבחים, די דף יומי האלט יעצט אין זבחים, דאס איז א שטיקל לשמה, ס'איז נישט ממש די דף אבער. דאס איז נאך משנה, משנה. משניות, אזוי, יעצט אין זבחים איז קדשים. אין די ליטווישע איז איז קדשים די זאך, מ'לערנט קדשים, עס איז ס'איז prepare ט אונז פאר ביאת המשיח, because נארמאל וואלט איך געטראכט, על פי חו די כהן האט געדארפט, די כהן האט געדארפט ווייל די כהן דארף, so ווען משיח וועט קומען, פלוצלינג גייט זיין כהנים! יא! אהההההה! דאס קען איך, כ'ווייס נישט וואס נאך. so מען דארף וויסן, אז מען רופט מען אלע ליטווישע כהנים, מען זאל וויסן. די חסידישע כהנים זאלן שטיין אין די זייט און און געבן שריים פון די זרוע לייך לחיים, עס זאל זיין אן אנדערע זאך. כל הפסולים ששחטו, אלע פסול'ע מענטשן, ששחטו וואס זיי האבן געשחט'ן, ס'טייטש ס'איז דא א הלכה אז פסול'ע מענטשן מעגן מעגן שעכטן. ס'איז דאס איז פסול'ע, פסול, ווער איז א פסול'ע מענטש? ס'איז דא מענטשן וואס זיי דארפן טון די קרבנות, יא, וואס זענען פסול צו מאכן די קרבנות, נישט קיין כהן, א פרוי, א עבד, די אלע זאכן זיי טארן נישט מאכן קיין די עבודה, די עבודה מעג מעג נאר געמאכט ביי, אבער אפילו עס איז פסול צו מאכן די עבודה, די שחיטה אליינס מעגן אפילו פסול, אפילו פרויען אויך, שחיטה אליינס די actual שחיטה מעגן, די כל הפסולים, אלע די פסול'ע מענטשן שחטו וואס זיי האבן געשחט'ן, שחיטתם כשרה איז זייער שחיטה כשרה. שהשחיטה, זאגט די משנה גלייך, די שחיטה כשרה בזרים, די שחיטה אליינס איז כשר בזרים, זרים מיינט צו זאגן פרעמדע וואס זענען non כהנים, בנשים, פרויען, בעבדים און קנעכט, בטמאים אפילו, טמא'נע מענטשן, אפילו בקדשי קדשים, קדשי קדשים מיינט צו זאגן די, ס'איז דא certain, אין זאג מיר, אין איזה מקום ווייסט מען נישט יא, סאו ס'איז דא זאכן, חטאת און אשם זענען קדשי קדשים, מעג יעדער איינער שעכטן, ובלבד שלא יהיו הטמאים נוגעים בבשר, די טמא'נע מענטשן וועלכע שעכטן זאלן נישט אנטאטשן די פלייש, because דעמאלטס מאכן זיי די פלייש דאס. so וויאזוי טוט מען עס? עס איז א סיסטעם וויאזוי מען מאכט עס, נאר די שחיטה, נאר די מעסער. לפיכך, הם פוסלים במחשבה. וועגן דעם, די אלע מענטשן, פסול'ע מענטשן מעגן שעכטן, פסל'ן זיי די קרבן אויב זיי האבן ביים שעכטן געהאט א פסול'ע מחשבה, זאכן וואס מען טאר נישט, אויב מען עסט חוץ לזמנו, חוץ למקומו, די אלע ס'איז פסול, דאס קענען זיי עס פסל'ן. וכולן און זיי אלע, שקיבלו את הדם, אויב זיי האבן גענומען דאס בלוט פון קרבן אין א הייליגע כלי חוץ לזמנו, און זיי האבן דערביי געהאט א פסול'ע מחשבה פון עסן פלייש נאך די צייט, וחוץ למקומו, אם יש דם הנפש, אויב ס'איז דארטן דא לעבנס בלוט, בלוט וואס מען שפריצט אויפן מזבח, יחזור הכשר ויקבל, זאל א כשר'ע כהן נאכאמאל נעמען די בלוט פון די קרבן, ווייל די פסול'ע מענטשן האבן נישט געטארט נעמען דאס בלוט, און אזוי איז עס. now די משנה גייט ווייטער, but אונז גיימיר גיין straight צו די גמרא, ווייל די גמרא גייט ארויף אויף דעם אויף דעם משנה. כל הפסולים ששחטו וכו' וכו' איז האבן מיר יעצט געלערנט, די משנה וואס האבן מיר יעצט געלערנט אז אלע פסולים ואם שחיטתן איז עס כשר. so געווענליך אזא מין צייט וויל ער מיר זאגן דא אז באמת טאר מען נישט, אבער אז טאמער שוין יא איז אויך פיין. so ס'איז מיין לכתחילה זאל מען נישט. so לכתחילה זאל מען נישט, פרעגט די גמרא, כל הפסולים ששחטו, שחטו, פרעגט די גמרא, שחטו דיעבד אין לכתחילה לא, so לכתחילה טאר מען נישט, נאר טאמער זיי האבן עס געטון דעמאלטס איז עס כשר. ורמינהי איך וועל דיך א סתירה פרעגן, שטייט אין די פסוק ושחט, ושחט ער זאל שעכטן, זאגט די גמרא שחיטה בזר כשרה, שטייט נישט ושחט הכהן, so מיינט צו זאגן אז א פרעמדער קען שעכטן אויך, און ס'איז כשר, ששחיטה כשרה בזרים ובנשים בעבדים ובטמאים, ואפילו בקדשי בקדשים, או אינו אלא בכהנים אמרת, אדער ווילסטו מיר זאגן אז נאר דאס איז געזאגט געווארן נאר ביי די כהנים, וכי מאין באתה, פון ווי האסטו גענומען דאס אז נאר כהנים? מכלל שנאמר ס'שטייט ואתה ובניך איתך תשמרו את כהונתכם בכל דבר המזבח יכול בקרבן אף בשחיטה אז ביי שחיטה איז אויך דארף זיין נאר אתה ובניך נאר די כהנים תלמוד לומר שטייט ושחט את הבקר לפני ה' והקריבו וגומר וגומר מיינט נישט plain וכו' וגומר מיינט צו זאגן און ענדיגט צו וואס שטייט דארטן. פארוואס? ווייל אז דו קוקסט אריין ווייטער זעסטו דארטן אז ס'שטייט אז די עבודה זאל ווערן געטון ביי די כהנים. so עס מיינט צו זאגן אז אהא, so דו זאגסט מיר די עבודה דארף ווערן געטון ביי די כהנים מיינט צו זאגן אז ביז יעצט קען עס ווערן געטון ביי זרים. מקבלה ואילך, פון די קבלה, פון ווען מען האט מקבל די בלוט און ווייטער, מצוות כהונה, שוין א מצוות כהונה לימד על השחיטה לערנט מען אויס פון דעם אז די שחיטה איז שכשרה בכל אדם אז כשר פאר יעדן איינעם. הוא הדין דאפילו לכתחילה נמי, לכתחילה, זעט אויס פון דעם אז לכתחילה מעג שוין א זר שעכטן, און משום דקא בעי למיתנא טמאים דלכתחילה לא גזירה שמא יגע בבשר טעונה ששחטו, לערנט מען אז שחט'ן מעג מען עס, וטמא דיעבד שפיר דמים, ווילסט מיר זאגן אז א טמא'נער מעג בדיעבד איז עס געהעריג דאס? ורמינהי צו וועלכע פרעגן א סתירה וסמך ושחט. שטייט וסמך און שטייט ושחט, מה סמיכה בטהורים אזוי ווי די סמיכה דארף זיין מיט ריינע אף שחיטה בטהורים, מדרבנן, זאגט ער דאס איז נאר מדרבנן. מאי שנא סמיכה דכתיב לפני השם, וואס איז די סמיכה שטייט פאר דעם, וואס שטייט, ביי סמיכה שטייט עס דארף זיין לפני השם, לפני השם מעג נאר זיין איינער וואס איז נישט טמא. שחיטה נמי כתיב לפני השם, but שחיטה האט אויך שטייט אויך דארט לפני השם, וואלט איך געוואלט זאגן אבער שחיטה דארף אויך זיין נאר איינער וואס איז נישט טמא. זאגט ער ניין, ביי די שחיטה אבער איז דא א זאך א מהלך, אפשר דעביד סכין אריכא ושחיט. ס'איז דא א מעגליכקייט אז מ'זאל מאכן א ריזיגע לאנגע, יואלי לאנדא זאל מאכן לאזן מאכן א לאנגע ריזיגע מעסער וואס קומט מיט די trailer, יא, און ער גייט מיט די מעסער אזוי, ממילא ער שטייט נישט לפני השם, אבער די שחיטה געשענט לפני השם, לפני השם מיינט זאגן אין די עזרה, און איינער וואס איז נישט וואס איז נישט טמא, איינער וואס איז נישט, איינער וואס איז טמא, טאר נישט אריינגיין אין די עזרה, ווייל די סכין מעג אריינגיין אין די עזרה, זיין הענט טאר נישט אריינגיין. יא, מיינט דער סכין אריכא ושחיט, סמיכה נמי אפשר דמעייל ידו, ס'קען זיין אויכעט אז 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 סמיכה זאל אויך ערשט שטיין אינדרויסן, ער זאל נאר סומך זיין, אריינלייגן די הענט דארטן און סומך זיין. ער גייט נישט אריין, ער שטייט ביי די corner און ער שטעקט אריין די הענט. און אויף דעם קסבר געהאלט אז ביאה במקצת שמה ביאה, אז אפילו אריינלייגן אין א טראפקעלע און לייגט אריין די הענט, הייסט שוין אריינגעגאנגען, מען מיינט נישט די גאנצע body אריינגיין. רב חסדא מתני איפכא, רב חסדא געלערנט opposite, וסמך ושחט, שטייט וסמך, און עס שטייט ושחט, עס איז סמך מיינט עס ארויפלייגן די הענט און שעכטן די קרבן, לערנען מיר מה שחיטה בטהורין, אזוי ווי די שחיטה מוז זיין געמאכט ביי א טהור'ע, אף סמיכה בטהורין דארף אויך זיין. פרעגט די גמרא מאי שנא שחיטה, פארוואס איז אנדערש די דין ביי שחיטה פון קרבנות אז עס דארף ווערן געטון דורך טהורים דכתיב וואס שטייט לפני השם, סמיכה נמי כתיב לפני השם, זאגט ער אפשר דמעייל ידיה וסמיך, ביי סמיכה איז מעגליך מען זאל שטיין אינדרויסן און אריינשטעלן די הענט, פרעגט די גמרא שחיטה נמי אפשר דעביד סכין אריכא ושחיט, ער זאל האבן די לאנגע מעסער און זאל שעכטן, הא מני, ווייסט וועם די משנה וועט אויסקומען? שמעון התימני. ווי שמעון התימני, תניא האבן געלערנט א ברייתא. ס'שטייט ושחט את בן הבקר לפני השם, ער זאל שעכטן בן הבקר לפני השם, דווקא אין די עזרה. ולא השוחט לפני השם, שטייט אבער נישט אז די שוחט מוז זיין אין די עזרה, די שחיטה זאל זיין. שמעון התימני אומר, מנין פון ווי איז ווייס איך שיהי' ידיו של שוחט לפנים מן הנשחט, אז די הענט פון שוחט דארף זיין דארטן ווי די קרבן געפינט זיך, עס איז נישט גענוג א לאנגע מעסער, תלמוד לומר וואס שטייט ושחט את בן הבקר לפני השם, ער זאל שעכטן דעם אקס פארן גאט, לערנט מען שוחט את בן הבקר יהא לפני השם אז דער שוחט דארף זיין אין די עזרה, ממילא די לאנגע מעסער idea נישט קיין גוטע idea, און און פערטיג. יעצט וועט מען לערנען זוהר. תא חזי. זייער interesting, דו זעסט אין זוהר, אין אלע נסתר פלעצער זעט מען איז דא expression פון זעהן, אין די גמרא זעט מען אייביג תא שמע הער. עס איז צוויי מינע expressions פון exchanging information. Exchange information פון שמיעה איז איך הער, okay, איך דארף עס, ס'איז limited אין א וועי. זעהן, איך דארף pictures 1000 ווערטער, אה אה איך פארשטיי איך פארשטיי. So איינמאל מ'גייט אריין אין די חכמת הנסתר און ס'ווערט revealed, איז דא מורא'דיג clarity. עס איז זעהן. So זאגט ער דא, תא חזי געב א קוק. כמה דשכינתא לא אתגליא אלא בי אתרא דאתחזי לה, אזוי ווי די שכינה איז זיך נאר מגלה אויף א פלאץ ווי ס'איז רוה, אוף הכא לא אתחזי ולא אתגליא אלא בבר נש דאתחזי ליה, אין די זעלבע וועג איז אויך איז ער זיך נישט מגלה צו א מענטש וואס איז נאר רוה, אזוי ווי אין א פלאץ וואס איז רוה, דא קען זיך די שכינה מגלה זיין, זיי זאכן א human being, ס'איז אזוי ווי ס'איז דא, ס'איז דא דריי, ס'איז דא עולם, שנה און נפש, right? עולם איז א פלאץ אויף די וועלט, ס'איז דא certain פלעצער ווי די אייבערשטער זיך נישט מגלה, ס'איז דא פלעצער ווי יא. שנה איז, ס'איז דא צייטן פון די פון די יאר וואס די אייבערשטער זיך מתגלה, ס'איז דא צייטן וואס נישט. און אום נפש, ס'איז דא מענטשן וועם וועם זיך מגלה זיין, און ס'איז דא מענטשן ווער נישט. זאגט ער אזוי ווי ס'איז דא פלעצער ווי די אייבערשטער זיך מגלה און ווי נישט, אזוי אויך איז דא מענטשן. דהא מן יומא דסליק, און ס'איז געווען נעכטן געווען וואס הייסט סליק? ארויפגיין. דהא מן יומא דסליק על רעותיה דלוט, לאתהפכא בתוך עינייהו, די מאמענט ווען לוט האט אנגעהויבן צו האבן פייגעלעך אין קאפ, און האט אנגעהויבן צו גיין down south, לוט איז דאך געווען אויך א וואוילע יונגל אין די beginning, ער האט אנגעהויבן צו פאשען אין פרעמדע פעלדער, ער האט אנגעהויבן צו גיין אביסל אזוי ווי south, ווי העלא לוט, לוט ווי ביסטו? יא איך בין דא, און קום אהער, so דער לוט האט זיך געדרייט ביים רבינ'ס שטוב, און פלוצלינג הייבט ער אן צו, וואס גייט דא פאר? וואס איז געשען איז אבער, זאגט די זוהר הקדוש, אז פון די מאמענט לוט האט אנגעהויבן צו גיין south, איז אסתלקת רוח קדישא מאברהם, האט אברהם אנגעהויבן צו פארלירן רוח הקודש, because די חברותא האט נישט געטויגט. כד אסתלק לוט מיניה, און ווען לוט האט זיך אפגעטיילט פון אים, ווען ס'איז געווארן, ווען מ'האט אפגעטיילט און לוט איז געגאנגען זיין וועג, אזוי ווי צום געלערנט פון אין חומש, מיד שרא רוח קודשא בדוכתיה, האט זיך נאכאמאל, איז צוריק געקומען דער רוח הקודש אין זיין פלאץ. הדא דכתיב, דאס שטייט אין פסוק וואס האבן מיר געלערנט, והשם אמר אל אברהם אחרי הפרד, און דער אייבערשטער האט איז אנגעקומען צו אברהם אחרי הפרד לוט מעמו, נאכדעם וואס לוט האט זיך אפגעטיילט איז צוריק געקומען דער רוח הקודש. תא חזי, געב א קוק, כיוון דחמא אברהם, אזוי ווי אברהם האט געזען דלוט הוה סבר סרחנין, אזוי ווי אברהם זעט אז לוט איז צוריק געגאנגען צו זיין זיין south, הוה דחיל אברהם האט אברהם מורא געהאט אמר ער האט געזאגט דילמא חס ושלום חס ושלום בגין חברותא דדא די חברותא טויג נישט, וועגן די חברותא אז איך האב מיך מחבר געווען עבילנא בגיני חולקא קדישא האב איך פארלוירן וועגן דעם די רוח הקודש אתא לי קודשא בריך הוא וואס די אייבערשטער האט מיך באקרוינט, אפשר האב איך פארלוירן דאס, כיוון דאתפרש מניה, אזוי ווי האט זיך אפגעטיילט אמר ליה האט געזאגט שא נא עיניך עפן הייב דיינע אויגן ראה צו זען מן המקום אשר אתה שם, מאי מן המקום אשר אתה שם, דאתדבקת ביה בקדמיתא, דארט ווי דו ביסט connected געווען פארדעם, אונז האבן געלערנט די פשוט פשט איז, ער איז צוריקגעגאנגען צו די פלאץ ווי ער האט גענייגט זיין אוהל אמאל, זאגט די זוהר עס ליגט דאך אסאך טיפער דא, ער איז צוריקגעגאנגען צו זיין זעלבע מדריגות פון פארדעם, ער האט מורא געהאט פארלוירן זיין מדריגות, אוי איך האב געהאט לוט, איך בין יעצט over, ניין, ביסט צוריקגעקומען, עס גיבט אויך א מורא'דיגע hope פאר תשובה, א מענטש פילט אמאל ער איז געווארן פארזינדיגט און ער טראכט צו זיך, אוי איך וועל שוין קיינמאל נישט צוריקקומען צו די innocence און די מדריגה, ניין, טייל זיך אפ פון דעם פון דעם פון דעם לוט, לאז דיין לוט גיין, און דאן suddenly איז ער צוריק קומען צו דעם זעלבן פלאץ, ער זיין דארט נאך אין א העכערע פלאץ אין א way, איז אתר איז מיין מריצה שלימותא, און ער איז געווארן צוריק מיט א בהמה מריצה שלימותא, וואס איז וואס איז whatever דאס מיינט, איז כאילו מלכות, די highest crown פון דעם. שטייט צפונה ונגבה וקדמה וימה, אילן אינם מסוה ודאבה בקדמיתא, דאס הייסט ער האט שוין פארדעם געהאט זוכה געווען צו די אלע מדריגות וואס די אלע זאכן צפונה ונגבה קדמה וימה זענען מרומז אויף אויף די מידות, אונז האבן פריער גערעדט וועגן די מידות אז ס'איז דא כתר חכמה בינה חסד גבורה תפארת נצח הוד יסוד מלכות, ווען איך גיי אזוי און אזוי און אזוי און אזוי, דאס איז אלעס expression אין certain זייטן, so ווען מ'זאגט קדמה דרום זייט, דאס מיינט חסד, צפון זייט מיינט גבורה, so מ'רופט עס צפון דרום מזרח מערב, גענומען ביי די נענועים גייט מען אזוי און אזוי. so די אלע צדדים, יעדע צד represent א אנדערע מידה. so צפונה ונגבה קדמה וימה, ער איז צוריק געקומען צו די אלע מדריגות וואס האט ער געהאט פארדעם, דכתיב שטייט וילך למסעיו, ער איז צוריק געגאנגען צו זיינע אייגענע trips וואס ער האט געהאט שוין פארדעם, he went back צו די זעלבע מדריגות, דכתיב הלך ונסוע הנגבה, ער איז צוריק ארויף געגאנגען צו דרום זייט, אילן דרגין עילאין, ער איז ארויף צו די הויכע דרגות וואס איז אתא בי מנית שלימות ובקדמיתא, דארט ווי ער איז שוין געווען פארדעם, נישט אזוי ווי די, נישט נאר אזוי ווי די פשוט פשט ווי אונז האבן געלערנט וואס רשי זאגט אז ס'איז שיין צוריק צו גיין צו די זעלבע Airbnb ווי מ'איז געווען פארדעם. ניין, ער זאגט אז די Airbnb מיינט צו זאגן די אלע אכסניות וואס איך האב געהאט, די אלע מדריגות וואס איך האב געהאט פארדעם, האב איך געקענט צוריק גיין יעצט אפילו איך האב געהאט דעם לוט שוין וואס האט מיך אוועק גענומען די אלע מדריגות, איך האב פארלוירן status פון דאס און דאס, איך האב עס אלעס צוריק באקומען אויף א אופן. איך געדיין, דעמאלטס איז בתר דלא ידע מיניה ומן בנוי לעלמין. דעמאלטס איז ער געוואר געווארן נאך א זאך, אז דער אייבערשטער זאגט איך וועל מיך נישט אפטון פון דיך, פון דיך מיט דיינע קינדער פאר אייביג, I always stay connected, דאס איז געשען נאכדעם וואס ער האט שוין געהאט לוט, און לוט איז אוועק געגאנגען, ער האט שוין מורא געהאט אוי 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 אוי, נישט אוי אוי אוי, דעמאלטס איז געווארן נאך אזא שטערקערע bond, ער האט געמאכט א bond וואס נישט נאר דיר נאר דיינע קינדער ולא לא לא, ומי מפיך ומזרעך ומזרע זרעך מעתה ועד עולם, איך בלייב מיט דיר אייביג connected. דכתיב עס שטייט כי את כל הארץ אשר אתה רואה, דאס גאנצע לאנד וואס דו זעסט דא, מאי אשר אתה רואה וואס זעהן, דא דרגא קדמאה דאתגלי ליה, דאס איז די ערשטע מדריגה וואס דאס וואס איז נתגלה געווארן פאר דיך, וואס ווערט אנגערופן מלכות, ארץ, די state of mind, ארץ ישראל, די state, די state of mind וואס דו ביסט געווען דעמאלטס, אלעס גייט צוריק כמה דאת אמר, אזוי ווי שטייט לה' אני אליו, צו דעם אייבערשטן וואס איז שוין געווארן באוואוסט געווארן פון פארדעם, און בגין כך, וועגן דעם שטייט אשר אתה רואה, די זען, יא, אזוי ווי פריער געזאגט, די זען איז א expression פון וואס מען קען בגין די דרגא דא קדמאה אתכלי בכולהו הדרגין, פאר די מדריגה איז שוין נכלל אלע מדריגות וואס שוין געהאט פארדעם, וכולהו נתחזין ביה, און אלע מדריגות ווערן געזען אין דעם, בגין כך וועגן דעם שטייט כי את כל הארץ אשר אתה רואה, אלעס וואס דו זעסט. וגומר. יעצט גייען מיר היינט הלכה. הלכה. אויך ווייטער וועגן הלכות צדקה. somehow עס איז אריינגעגאנגען יעצט רעדט מען וועגן הלכות צדקה. און נעכטן איך האב עס ברוך השם איך האב געשיקט עפעס פאר אים. איינער פון ענק געשיקט אויך עפעס? איך האב געלייגט אויף אויפן איינער האט עפעס אריינגעשיקט? אה, האב איך געשיקט א שיינע שכוח, so קען זיין ס'איז געווען נאר גענוג וואס איך האב געגעבן, I don't know, איך האב געשיקט עפעס א קלייניקייט, איך האב נישט געהאט צופיל. אבער איך האב געזאגט איך איך פארשפרייט ווייטער אויך. האט ער מיך געגעבן די טעקסט איך זאל עס קענען שיקן ווייטער, און אויב עס האט עפעס מעשה אדער whatever, איז זיין א גרויסע זכות. okay. זאגט ער יעצט אזוי, מי שיש לו מזון שתי סעודות, ס'איז דא הלכות אין צדקה, וואס מיינט צו זאגן אזוי, קיינער קען דיך נישט guilt trip ן. אז דו האסט נישט גענוג פאר דיך, ס'איז הלכות, יא, דארפסט געבן, און די זעלבע זאך איז, אז איינער וואס דארף נעמען, דארף נעמען פון די קאסע, יא? נאר איך ווייס נישט, יעצט געדענק ביי COVID איז געווען אלע מוסדות האבן געגעבן, ס'איז נישט געווען קיין צדקה, ס'איז געווען די government האט געגעבן, מענטשן האבן גענומען דעמאלטס, אפילו וואס מ'האט נישט געדארפט, ס'איז אויסגעגאנגען chocolate מילך און garbage דעמאלטס. ווייסט נישט וואס איך געדענק, ס'איז געגאנגען עפעס אזויפיל, מ'האט געבעטן, אפשר ווילסטו נעמען, כ'האב גענומען, כ'האב 20 cases, וואס זאל איך טון מיט דעם? כ'וועל מאכן א chocolate festival? so ס'איז געווען א שפע פון, און א הונגער, ס'איז געווען שרעקליך. און אינמיטן א מגיפה, איז געווען אזא מין שפע פון עסן, שטייט זיך, יעדער געמאכט געלט פון געבן. so דא שטייט אז ווער ס'האט א certain amount וואס ער האט שוין, די שטיין נישט אין line יעצט, נעם נישט, ס'דא מענטשן וואס זיי קומען front פון דיך. in other words, די זעלבע זאך ווען ס'קומט צו government programs, יא, מ'בעט, so איז דא מענטשן וואס זענען עכטע הונגעריגע מענטשן, לאז זיי קודם נעמען, און קום נישט דא אריינקומען מיט פאלשע מעשות דא, ווען דו האסט יא. אז דו האסט יא, לאז די וואס האבן נישט שטיין אין line און לאז זיי באקומען. און רעדט נישט פון די government, רעדט מען דא פון די קאסע, פון צדקה וואס האבן געהאט אמאל געווען קהילות, וואס איז געווען א סיסטעם. לגבי ארעמעלייט, עני'ס, היינט איז כמעט נישטא קיין עכטע ארעמעלייט ווייל זיי קענען האבן government programs, עס איז אייביג פון ווי מען קען עפעס נאשן, א מענטש גייט נישט הונגעריג אויף די גאס, אויב דו זעסט homeless אויף די גאס זענען הונגעריג, געווענליך איז עס סתם drug problems מיט מיט mental issues, נישט קיין נישט קיין plain זענען הונגעריג און האבן נישט ווי צו, דא at least אין די אין די western world. so דא גייט עס מי שיש לו מזון שתי סעודות, איינער וואס האט גענוג צו עסן אויף צוויי סעודות א טאג, דו האסט צוויי סעודות א טאג, לא יטול מהתמחוי, נעם נישט, נעם נישט פון די, פון די קאסע דארט וואס מ'טיילט אויס פאר ארעמע לייט. מזון ארבע, ארבע עשר סעודות, די זעלבע זאך איז טאמער איינער האט 14 סעודות א וואך, right, אויב גייט עס weekly, איז אויב ס'איז daily, אויב גייט עס weekly, און דו האסט גענוג פון 14 סעודות א וואך, לא יטול מהקופה, נעם נישט פון די, פון די, פון די פושקע פון דעם. ואם יש לו מאתים זוז, און אויב ער האט 200 זוז, ואינו נושא ונותן בהם, און ער deal ט נישט דערמיט, נאר אוועקגעלייגט 200, או שיש לו חמישים זוז, והוא נושא ונותן, און ער deal ט יא דערמיט, לא יטול צדקה, זאל ער נישט נעמען קיין צדקה, האסט, ביסט נישט קיין ארעמאן. ואם יש לו מאתים זוז חסר דינר, ער האט כמעט 299.9, ואינו נושא ונותן בהם, ואפילו נתן אלף זוז בבת אחת, אפילו מען געט אים 1000 זוז אויף אמאל, זאל ער נישט געבן א מאכט צו, קענסט עס נעמען. In other words, אז דו ביסט אין די category פון ארעמאן, אז דו ביסט אין די bracket פון פאר דעם, אזוי ווי ווען מען שרייבט אריין, מען טאר נישט מאכן קיין 25,000 dollars מער א יאר, וואלט איך געמאכט 24,995, דאן הייסט די עני לכל דבר, און דו קענסט נאך יעצט באקומען א 1000 דאלערדיגע טשעק, און דו דארפסט נישט אראפנעמען, ווייל דו הייסט א עני. אפילו נתן אלף זוז בבת אחת הרי זה ואם יש לו הרבה, והוא עליו בחוב או שבמשכון לכתובת אשתו. ער האט אסאך געלט, אבער ס'איז יעצט אין א משכון, מ'האט אים עס אוועקגענומען, אדער עס ליגט עס, ער קען עס נישט use ן, אדער איז א כתובה וואס ער דארף באצאלן פאר די ווייב, די גט. הרי זה יטול, דאס מיינט זאגן דו האסט נישט available, ביסט אזוי ווי א מאן. ואם יש לו בית, ער האט א הויז, וכלי בית הרבה, ואינו מסיים דאס, ער האט א הויז, ער האט כלים אינדערהיים, ער האט אלעס, אבער ער האט נישט קיין cash, ער דארף יעצט קויפן עסן. הרי זה יטול מעג ער נעמען, ער זאל קענען קויפן עסן. ואין צריך למכור כלי בית, א מענטש יעצט פארקויפן זיין dishwasher פאר דעם. אפילו הם של כסף וזהב, און אפילו טאמער ער האט א זילבערנע לייכטער מיט א מיט א מיט א זילבערנע בעכער, דארף נישט פארקויפן יעצט כדי צו קענען קויפן עסן. במה דברים אמורים בכלי אכילה ושתיה, א בעכער, און עסן און טרינקען, און מלבוש, און מצעות, וכיוצא בהן, זאכן וואס מען use ט. אבל מגרדה עלי שהם של כסף, ער האט א rake פון זילבער און מיט אלע זאכן פארקויפט. מוכרם לא יטול מהצדקה, נעם נישט קיין צדקה. די האסט דא זאכן. והוא דאין מחייבין אותו למכור כלי תשמיש של כסף וזהב. און דאס מען הייסט אים נישט פארקויפן זיינע כלים וואס ער נוצט זיך מיט זיי כאטש זיי זענען פון גאלד און זילבער דווקא כל זמן שאינו צריך ליטול מהקופה, עס איז דווקא אלץ כל זמן ער דארף נישט נעמען פון די אלגעמיינע צדקה געלט, אלא נוטל מסייסת מחירים, נאר איינצלנע מענטשן געבן אים צדקה שטילערהייט. אבל אם בא ליטול מהקופה של צדקה, לא יתן לו עד שימכור כליו. אז ער קומט יא אין די line געהעריג שטיין דארטן, זאל ער נישט, זאל מען אים נישט געבן, ווילאנג ער פארקויפט די גאלדענע און זילבערנע כלים. זאגט ער, סעיף בית, סעיף בית איז א general זאך, אז ער האט אלע זאכן וואס די לערנען זאגן הלכה, וואס דאס איז נישט קיין נייע זאך וואס דער שולחן ערוך איז יעצט אויפגעקומען מיט, שוין הלכות וואס שטייט שוין פון פריער, פון די רמב ם, און פון, שטייט דאך פון 1000 יאר צוריק. זאגט ער, it happens to be, יש אומרים, ס'דא וואס זאגן שלא נאמרו השיעורים הללו, נעם נישט די שיעורים literally אזוי שטארק, אלא בימיהם, אין יענע טעג איז געווען די שיעורים זייער שטארק, מסיים זיס, און אזעלכע זאכן, אבל בזמן הזה, יכול ליטול עד שיהיה לו קרן, כדי שיתפרנס הוא ובני ביתו מהרווח, איז דברים של טעמם, דאס איז אמת, ס'איז אנדערש, מ'דארף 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 האבן די פיפטע שולחן ערוך, דאס וואס די שולחן ערוך זאגט יעצט, מ'דארף האבן די פופציג שולחן ערוך. מ'דארף קענען זיין logic, I mean, יעצט 200 זוז, וויפיל קומט עס אויס אין cash יעצט? זיי מיר נישט צו דאס. מי שהיה לו קרקעות, עס האט real estate, ואם ימכרם בימות הגשמים, יעצט זאגט מען אים אזוי, ער איז ארעמאן געווארן יעצט, וואס יעצט אינמיטן די ווינטער, און יעדער ווייסט אין real estate, און אפילו היינט, די real estate אין די ווינטער איז שוואכער, אין די זומער מען זעט די ביימער, מען זעט די גראז, איז גרינגער צו פארקויפן real estate, אין די ווינטער איז שוואכער, ס'איז נישט דא קיין די פעלדער, ס'איז נישט דא קיין די אלע זאכן וואס געבט די חשק צו קויפן א הויז, איז געווענליך אין די זומער. אין די ווינטער קענסטו באקומען פאר ביליגער deals. נאר איינער איז desperate, ער האט דאך פארקויפן זיין זאך אפילו אין די ווינטער, איך מוז האבן די cash, איך האב נישט קיין ברירה. איי זאג איך פארקויף עס פאר ביליגער יעצט, וואס קען איך טון, איך מוז האבן די cash. זאגט ער, דא איינער וואס האט real estate, אבער איז א ארעמאן, force ט מען אים נישט צו פארקויפן דאס אין די ווינטער, ווייל ער גייט האבן א loss דא. ואם ימכר בימות הגשמים ימכר בזול, ואם מניחם עד ימות החמה, מוכרן בשוויין, וועט עס ווערן פארקויפט אין זייער ווערט, אין מחייבין אותו למכור, איז מען נישט מחייב ער זאל עס פארקויפן. אלא מאכילין אותו מעשר עני עד חצי דמיהם, מען געבט אים צו עסן די מעשר עני ביז די העלפט וויפיל זיינע פעלדער זענען ווערט. ולא ידחק עצמו, ער דארף זיך נישט דרוקן, וימכור און פארקויפן שלא בזמן מכירה, נישט אין די צייט וואס פעלדער ווערן פארקויפט. הוי שאר האדם לוקחים ביוקר, אין א צייט וואס אלע מענטשן קויפן פעלדער פאר טייער, יא, והוא אינו מוצא מי שיקח ממנו אלא בזול, ער קען נישט טרעפן איינער זאל אים טייער באצאלן, מען וויל עס קויפן פון אים פאר ביליג, און א שידוך בטרוד, מען ווייסט אז ער איז desperate, אין מחייבין אותו למכור, הייסט מען אים אויך נישט פארקויפן יעצט, אלא אוכל מעשר עני, והולך עד שימכור בשווה, מען לאזט אים עס, מען force ט אים נישט אריינצוגיין ווייל ער איז desperate, מען נעמט נישט קיין advantage פון אים, די שולחן ערוך איז מורא'דיג, ס'איז נישט נאר א הלכה פון דעם, ס'איז א הלכה בכלל, don't take advantage פון איינער וואס איז יעצט desperate, it's not nice, you know? וידעו הכל און אלע וועלן וויסן שאינו דחוק למכור, מען ווייסט דעמאלטס אז ער איז נישט desperate, דעמאלטס קענסטו געהעריג. בעל הבית ההולך ממקום למקום, בעל הבית וואס גייט פון איין פלאץ צום צווייטן, וכולי מעושה בדרך, וואס זיין געלט האט זיך אויסגעלאזט אינמיטן וועג, ואין לו מה יאכל, האט כאטש יעצט קיין עסן, יטול צדקה, מעג ער נעמען צדקה כשיחזור לביתו אינו חייב, ווען ער קומט צוריק אהיים מוז ער נישט באצאלן. כ'דענק אלס בחור ווען איך געווען געפארן אויף ישראל די ערשטע מאל, האב איך געפארן נאר צו א חתונה פון א חבר, כ'האב געדארפט צו זיין דארטן פאר, קודם האב איך געדארפט גיין פאר נאר פאר די נאכט פון די חתונה, און די נעקסטן טאג האב איך געדארפט צוריק קומען, און מיין פעטער איז געווען real estate, מיין פעטער איז געווען מיין travel agent, ער זאגט מיר, די ערשטע מאל פארסטו צוריק ביסט געפאלן פון קאפ פאר איין נאכט, וואס ביסטו א ביזנעסמאן? ביסט א בחור, בלייב דארטן פאר א וואך, און איך okay. כ'האב געלאפן פאר א וואך. שוין, איך בין געפארן, איך דענק איך האב געהאט מיך 60 דאלער אין טאש, מיט דעם בין איך געפארן, און ס'איז געקומען א one point און איך האב ס'איז מיר ארויסגעלאפן דאס געלט, איך האב נישט, איך געדענק ס'איז געווען עפעס איין איד וואס איז צוגעקומען צו מיר, ווער ביסטו? אה, לעבאוויטש. דיין טאטע איז דער ניקלשבורגער רבי? פשש, איך מוז מיר דיך share ן א story. ער האט געהאט יארן לאנג א דזשאב מיט קינדער, און ער האט ער האט אריינגענומען, כ'דענק שוין נישט וואס ס'איז געווען, וואס ער האט געטון, און מיין טאטע ער האט א picture, איך געוויזן א picture ער מיין טאטע איז געקומען פאר א ברכה, און געהאט איין זון, איין קינד, אויסגעבעטן קינד, און זאגט מיר דו קום אריין ביי מיך, דאס איינשטעלן ביי מיך, so איך בין איינגעשטאנען ביי אים, און פרישטאג האב איך געגעסן ביי אים, but די rest פונעם טאג האב איך נישט געהאט קיין עסן, איך דענק איך בין געווען אין גאולה, איך געהאט א נאכט פארדעם האב איך געמאכט א קומזיץ אין אלטשטאט, און מ'האט געזינגען דארט, ס'איז געווען דארט א עולם פון 150 מענטשן, איך בין געווען א בחור פון 20 years old, whatever. איך קען נישט געוויס ווער איך בין, אבער די פאר מיין חברים האב איך געקענט. אבער אפאר ארץ ישראל'דיגע אידן האב איך זיך באקאנט געמאכט מיט דעמאלטס. שוין, איך קום אן די נעקסטן טאג אין אין גאולה, הונגעריג, איך האב נישט קיין penny, איך האב נישט קיין ברירה, איך הייב אן צו גיין אזוי. אינמיטן איינער פון די אינגעלייט וואס ארץ ישראל'דיגע וואס האבן מיך געטראפן נעכטן זינגען זעען מיך גיין אזוי, וואס איז מיט דיר? זאג איך, כ'בין דארשטיג און הונגעריג. ער האט מיך געגעבן פינף שקל, א פינעווער, א פינף שקל, און איך האב געקויפט די ערשטע slush. כ'בין אזוי דארשטיג געווארן נאך דעם, די slush האב איך געמאכט. אבער די slush דארטן איז געווען, כ'ווייס נישט מיין האנט איך אזוי, האסט געקענט refill ן וויפיל מאל דו ווילסט. so איך האב אזוי געטרינקען, איך האב עס אויפגעטרינקען, איך האב גענומען נאך. און שוין, איך געדענק עס נאך. נאכדעם האב איך געטראפן מיין cousin, ער האט מיך געגעבן געלט. בקיצור, anyways. so, דא זעט מען א מצב אז אמאל, א מענטש זאל נישט קומען ארעמאן, אבער ער קומט אן איז אויפן וועג און ער האט נישט יעצט, מעג ער נעמען יעצט ווי א ארעמאן, מען מעג אים יעצט געבן, דארף נישט פילן יעצט וויאזוי אה איך נעם נישט ווייל דו דארפסט עס האבן, נעם. זאגט די הייליגע מוסר, מוסר רבותי, דאס איז מוסר פון ספר חסידים, going back many years, היינטיגע צייטן איז עס נישט politically correct אפילו צו רעדן די מוסר וואס מ'האט אמאל גערעדט, but ס'איז וויכטיג, ס'איז wake up, ס'געבט דיך אביסל א reality check. okay, וואס זאגט ער דא? לאמיר זען. זאג מיר, קוק מיר אריין די מוסר ספרים מ'גייט. הא? כ'האב נעכטן געלערנט אז ר' נחמן זאגט אז אפילו מ. כ'האב נעכטן געלערנט. יא, יא, ס'איז אלעס אמת. מ'דארף וויסן, כדי צו קענען appreciate ן די אלע חסידישע ספרים, דארף מען וויסן וואס די מוסר זאגט פאר אונז. ראוי שנדע, ס'איז כדאי מ'זאל וויסן, אזוי הייבט ער אן, ס'איז כדאי מ'זאל וויסן. אבער זאג איך אייך, צו וויסן. ראוי שנדע, אז וואס, כי כל העוונות מתכפרות בתשובה, גראדע דאס איז נישט אזוי triggering. אלע עבירות ווערן מכפר בתשובה, אלעס העלפט תשובה. א מענטש פאלט דורך, ער טראכט, אה, איך, יוי, איך האב נישט געדאווענט, איך האב אזוי, תשובה, תשובה איז א מורא'דיגע מתנה וואס די אייבערשטער האט אונז געגעבן. אפילו ווען די מעשה עגל איז געשען, די אידן האבן געפילט אזוי פארלוירן, איך האב יעצט באקומען די תורה, און בום, א דאס, וואס האבן געטון? זיי האבן תשובה געטון, און וואס איז געשען איז די אייבערשטער האט זיי געגעבן א מתנה, א וואס? יום כיפור. ביום השם סלחתי כדבריך. און זייט דעמאלטס האבן מיר אונז די מתנה פון תשובה, אונז האבן מיר די זאך ווי יום כיפור, אונז האבן מיר א מורא'דיגע מתנה באקומען פון איין mistake וואס האבן אונז געמאכט, ווערן מיר געוואר אז די אלע mistakes א מענטש פאלט אדורך מיט, at the bigger picture, you never know וואסערע מתנות מען באקומט פון דעם. נישט אז מ'איז געגאנגען לכתחילה, א חטא מיינט נישט אז מ'גייט זינדיגן, חטא מיינט א mistake, ס'איז א טעות. מ'מאכט א mistake. אויב האסטו געמאכט א mistake דעמאלטס העלפט עס תשובה. א לכתחילה'דיגע עבירה, נאכדעם דא איז א אנדערע מין עבירה, ס'איז דא עבירות וואס טייטשט אז איינער טשעפעט א צווייטן, ער קען זיך איבערבעטן מיט אים. אבער איינער גייט און פאמפט ארום אין די גאסן און שרייבט עפעס א message און פארט, פארשעמט יענעם, יעצט ער קען אים איבערבעטן טויזנט מאל, אבער ס'איז דא יעצט מענטשן, אנדערע מענטשן וואס גייען אים אנקוקן יעצט און זאגן, דער, איך האב געזען א ווידיאו פון. יעצט וויאזוי קענסטו תשובה טון אויף דעם? דאס מיינט ער צו זאגן דא אז ס'איז אלעס העלפט תשובה, אבער אויף דעם העלפט נישט קיין תשובה, ס'מיינט נישט העלפט קיין תשובה, ס'העלפט! נאר ס'ווערט נישט געטון געווארן, אז אויב דו קענסט צוזאמנעמען יעדן איינעם און זאגן פאר יעדן איינעם אז איך טו תשובה און איך בעט מיך איבער, okay, עס וועט העלפן but ס'איז זייער שווער יעצט. זאגט ער, כי כל העוונות מתכפרות בתשובה, אלע עוונות ווערן נתכפר מיט תשובה, אלא עוון המתעה את הרבים, איינער וואס איז מטעה את הרבים, דאס טייטש ער פארבלאנדזשעט, ער געבט, פארפירט מענטשן צו טון עבירות, והמתעה אותם בנימוס רע, ער פארפירט זיי אין א שלעכטע פירונג, ובטעות רעה, און צו טון שלעכטס, צו טון mistakes, ובהוראה שהורה אותם שלא כתורה, ער גייט און ער זאגט הלכות וואס איז נישט קיין עכטע הלכות, און ער לערנט זיי אויס, און זיי גייען עס יעצט טון יעצט איבעראל. שלא כהלכה לימדם, און ער לערנט זיי נישט ווי די הלכה, דאס הייסט די ערשטע זאך איז ער לערנט זיי אויס נישט ווי עס שטייט אין תורה, און יעצט לערנט זיי אויס וואס נישט נישט ווי די הלכה, אין עוונו מתכפר, די עוון קען מען נישט קען מען נישט פארגעבן, מפני שאין יכול לתקן מה שעוות, ס'איז א זאך וואס ער קען נישט fix ן, נישט וועגן ווייל די תשובה העלפט נישט, תשובה העלפט, ער קען עס נאר נישט fix ן, ער מוז fix ן די mistake וואס ער האט געטון דא, ער האט גענומען א קריסטעלנע גלאז האט עס צובראכן, יעצט ער fix עס, כ'בעט דיך איבער, I'm sorry, fine, but יעצט fix עס, דאס קען מען נישט. ואינו יכול להשיב את הרעות אשר לימד אותם, ער קען שוין נישט צוריקקערן די שלעכטס וואס זיי האבן שוין געטון, נאכדעם וואס ער האט נישט געלערנט מיט די הלכה, so יעצט האבן זיי שוין געטון, אדרבה וואס גייסטו יעצט טון? וחטאת הרבים תלויה בו, די זינד וואס די אלע מענטשן האבן געטון ווערן גערעכנט אויף אים. ועליו נאמר משגה ישרים בדרך רעה. בום. דארף וויטשן, מ'דארף וואטשן וואס מ'זאגט. והשני איז די צווייטע זאך מי שמוציא שם רע על חברו. איינער געבט ארויס א שלעכטן נאמען, יא געהערט, ער האט דאך אזא חרפה בחרפה אשר אינו חשוד בה ולא הכירה, אדער האט אים פארזידלט און פארשעמט אויף א זאך וואס איז וואס קיינער האט נישט געוואוסט פארדעם, וואס קיינער נישט חושד געווען אין אזא זאך, יעצט גייט ער און באזידלט אים אזוי, די גנב, די שייגעץ, די. אוי, קיין גנב, קיינער נישט באגנב'עט, יעצט יעדער קוקט אים שוין אן, כאפט שוין די בערזל, פארוואס? ווייל יענער האט אזוי בארעדט. אין עוונו מתכפר, זיין זינד ווערט נישט פארגעבן אפילו מיט תשובה. מפני שאין יכול לתקן מה שעוות, ער קען עס נישט fix ן, ואין יכול להשיב חרפת חברו, ער קען נישט צוריק נעמען די שאנדע פון זיין חבר. ועליו נאמר ריווח וגומר, בסוד אחר אל תגל, פן יחסדך שומע ולבתך לא תשב. אויך ווען דו קומסט זיך קריגן מיט דיין חבר זאלסטו נישט אויפדעקן זיין סוד און זיין שאנד וועלכע איז נישט באוואוסט, ווייל טאמער וועסטו ארויסגעבן זיין שאנד, וועסטו אליין זיין צו א שאנד ביי דיינע פריינד. זיי וועלן זאגן, אה, דער איז דאך לשון הרע טראגער, ער האלט אין איין בארעדן מענטשן. און די שאנד וואס דו האסט ארויסגעגעבן ביי דיין חבר וועסטו נישט קענען צוריקנעמען. השלישי איז די דריטע זאך מי שיש בידו גזל ועושק, ער האט ביי זיך געגזלטע און גערויבטע געלט ואינו משיב גזלתו, און ער געבט נישט צוריק זיין גזילה, ועליו נאמר, והיה כי יחטא ואשם והשיב את הגזילה אשר גזל, זאלסט צוריקגעבן, ווייל ווי לאנג ער געבט עס נישט צוריק האט ער די זינד ואשם הייסט א זינדיגער, ועוד כתיב חבול ישיב רשע גזילה וישלם. לכך אם מת בעל הגזילה, און די מענטש וואס מען האט אים באגזלט איז געשטארבן, חייב הגוזל להשיב להחזיר גזילה ליורשי המת, דארף ער צוריק צו די יורשים און זאגן, איך האב באגנב'עט דיין טאטן דא נעם עס. שנאמר לאשר הוא לו יתננו ביום אשמתו. ואם אין לו יורשים, און טאמער האט ער נישט קיין יורשים, חייב הגוזל להפקירם, דארף דער גזלן אים מפקיר זיין, ולעשותם קודש, און עס נאך געבן פאר הקדש, און געבן אוועק פאר צדקה אדער whatever. ברוך השם לעולם אמן ואמן. Thank you.